Lelo Panyasa Voice Box Aboni Kalindo ali ndi uthenga kapena kuti chenjezo lopita ku chipani cha Malawi Congress Party kuchenjeza akuluakulu chipanichi kuti iwo Aboni Kalindo si munthu opanga naye chibwana. Tete mbati kali limodzi pano Panyasa Voice Box kuti timve kuti nchifukwa chani Aboni Kalindo akupanga chenjezo limeneli, ndipo akamaliza mafuna kuti musangochoka koma mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. The DC mwana woopsa kwambiri, president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ndikufuna ndipereke warning kuboma la Malawi komanso chipani cha MCP kunena kuti ine siosewera naye. Ngati mmasewera ndi ma activist ena ndikumagula ni ndalama, not me. Ine siopanga naye za chibwana. Pali siku limodzi limene nditi ndizakuyaluseni ndipo simuzakhulupirira yayi. Izi zomapotoza ma audio anga ndikumawalembera mawu kumanena kuti Boni Kalindo watukwana atupere muluzi, Boni Kalindo wanena kuti ati Mutharika saza wina, Boni Kalindo wanena kuti Mutharika aza mwalira. Zimene zindi zopusa kwambiri. Ndikufuna ndikupaseni warning inu akuluakulu wa ku MCP komanso media team yanu yonse kuti ndinu makape kwambiri. Ine sindinayambe ndatulusapo mawu olemba, ine ndimachita kutulusa audio, ndipo malo amene ndimakhala ndimachita kukuuzani, ndipo ine sindimayendanso ndi bodyguard yayi. Ine ndine munthu woopsa kwambiri. Mukapanganane masewera mupita nane, ndipo wina wa inuyo akapanga masewera pa 16 September sakafika iyayi. Mizimu ndiyokwiya ndikale. Ndipo ine ndikufuna ndikuuze ndikupanda malemu chilima komanso UTM yonse, inu makape inu simukanakhala mboma yayi. Musamanyade lero ya anthu ifeyo tavutika kwambiri ena ife kumakupangirani kampeni. Anthu ali ku UTM aja achina Patricia Kaliati aja azunzika kwambiri limodzi ndi malemu chilima. Amaenda pena paliponse mwana amene ujayo. Pena paliponse amaponda. Ena nsi maziwa so kampeni olokulankhula malankhula ngati muli ni mandanda otcha nkamwa. Kumakulepherani kuti mulankhule, kumalephera anthu kuti akulandireni pa sonkhano. Unali malonda iweyo, malonda ovuta kwambiri kugulisa. Lero limwe chita employee anyamatanu, zisiru zinzanu, zomalandira mazipasa ma 100,000 kwa japa siku, ma 50,000 kuti azilimbana ndi opposition, komanso azipereka propaganda yolimbana ndi Boni Kalindo. Kunali tu anzanu, koma lero tikunena pano kulibe. So ngati mwasowazo chita boma la kulepherekani, ili likusowa mafutali, ili likusowa ndi gasi yemwe, gasi. Fetereza mankhwala muzipatala, musamalimbane ndine, inu mukanangochita concentrate pazokuti Amalawi amve kukoma. Ngati pali boma limene la apangisa Amalawi kumva kuwawa kwambiri, ndi boma la MCP. Limene munati mukaime apopo anthu azikuvoterani panzere. Tikati electoral commission alole kuti anthu azivoteredwa wina panzere mene zimapangikira ma primary amene azipani zosiyana-siyana. Iweyo chakwera ukanaima wekha amene ndi abale ako ndi anako popanda wina ashe kukuyimirira kumbuyo kwako. Izizi ndi chilungamo chake. So musamaononge nthawi yanu ndikumapanga propaganda, ndikumanamiza ziko, Boni Kalindo has said this, Boni Kalindo has said that. Ine ndimajambula audio. Sindilemba china chilichonse. Mukampeza munthu atalemba chimene zozo pa Facebook kaya pa chani, it's not me. Ine ndimatulusa audio, ndipo ndimakuuza ni kumene ndili. Mwamvesa tweti, sinimaopa wina aliyense yaye. So ngati uchisiru wakukuchulukira ni kwambiri, uchisiru wanuwo musamapange ndine. Chiseko chakupanani. Mukanakhala ena madolo mukanangochita resign ndikuchoka bwinobwino. Koma vuto lake chifukwa cha mwina cha njala imene mwayichita create umphawi ndifaja anthu mwina amakusatirani. Ndi awa mukuazuza anthu kumangojuko achinyamata kuzunzika kubwera 3 AM
kuti ati akaje ndi president ndikuyamba so kuamenya nkhalamba kuyamba kuzimenya mafumu ena kuyamba kuazunza kampeni ngati iyi tayionapo ife over the years koma sitinaonepo manyaka a kampeni ngati imene iyi president ndi president kumangogawa ndalama ndipo ife amalawi tili ndi vuto kwambiri timasusuka pa zinthu zimene sitiyenera kususuka kumakhala ngati mwina mmakwathu sitimadya lero kumakazunzika kuchikokobe uko kumakamenyedwa kumayikidwa pa line kumazunzika kumakhala ndi njala siku lonse chifukwa chofuna ati kudya ndi president ngati mmakwanu simmadya chifukwa chofuna kulandira 50,000 eso masiku ano ndi chani ukungogulirapo mwina sugar mmodzi ndi buledi basi 50,000 yatha ndi ziko lomvesa chisoni lili kwambiri so mukafuna kulimbana ndi ine mupita nane anzanu ena ambiri anapitatu mupita nane ndipo ndikuuzeni mizimu ya kuchikangawa ija ikukanthani kwambiri ndipo zimene ziti zachitika pa 16 September kaya mufuna muzabere muzaona zoopsa kwambiri chifukwa mizimu imene izaenda muziko lino pena paliponse makamaka mzimu wa chilima uzakubandulani agalu inuyo munali ndani inuyo simukazi wakuvala munalibe ulogali moto magali moto amene mukayendera mastauti magali moto okutha kalekale lero limwamba kumakwera zimagali moto zopuma ndiye mukuona ngati basi you are there forever palibe whether you like it or not anthu malawi muno sakukufunani ndipo adananu kukhosi kwambiri so do not waste time creating stories about Boni Kalindo ine ndimayimirira amalawi osauka ndipo amalawi omwe ngati sakundifuna azandiuzanso chifukwa iyi si ntchito yolembedwa iyi ndi imene yanandipasa mulungu ndiziyalankhulira amalawi amene ndi ophinjidwa amene ndi ozunzika amene ali ndi mawu koma alibe kuthekera kuti angamveke ndi amene ndimawayimirira sinimayimirira makape ngati inu okuba inu yayi makape ngati inu amene ziko lakulepherani kuti mulilamule bwinobwino ndi zisiru zanu za media zokuti muzipereka propaganda against Boni Kalindo ndizakuyalusani kopsa ndipo ndikufuna ndikuuzeni mukapitiriza zimenezi nditulusa ndodo ndiye ndizichita kuyiuza ndodo kuti pita ukabandule wakuti izi bwera ndodo ndikukulowa mtima mwako ine sinimafuna zopusa ya do not create issues about me ine sinalankhulepo audio yomutukwana atupere muluzi sinalankhulepo audio yonena kuti Peter Mutharika akumwalira azalephera zisankho inu ndinu zisiru kwambiri ngati mmasewera ndi anthu ena muzisewera ndi omwewo ineyo ine ndine woopsa kwambiri mwana wakumulanje kwanjeza tiye mabuka ndipo pakwathu ndi paboma pa polisiso ngati mukundifuna mukonzanso kufika kwatuma apolisi anu kuti abwere pajatu ndatengaso nthawi wosanditengatu sinimapanga za chibwana ine sinimaopa olowame sindiopa ine nimanena chilungamo chifukwa ngakhale kuame konko asikali iso akuzunzika kwambiri ngakhale ma house allowance alibe china chilichonse alibe akuzunzika kwambiri so mungati muli ni maplani ano kuti ati muthane ndine muyimbe phone mundipeze ine sinimadandaula ya mwatuma zisiru zinzanu zazikwanje kundisakasaka mwapanga maplani ano ofuna kundipha koma mandilephera ndikufika pakana pa 16 September andilipo ndipo ndizakuuzaniso nikuti amene mmafunafuna uja ndine ndipo ena anu nyamuzaona zimene ziti zachitike ndipo olo kutati mupange maplani anu obera pangani maplani anu koma mulungu achamene ndikumuziwa ine ndi mulungu woopsa kwambiri azakukanthani lero tikukambirana nkhani ya nyanja ya ziko la Malawi osakhala nyanja ya MCP kapena ya Chakwera tuya nyanja ya ziko la Malawi imene yakhalapo kuchokera imene ziko lilina badwira kuzafika lero ndipo kuchokera President Kamuzu Bakiri Muluzi Bingwa Mutharika Joyce Banda Peter wa Mutharika nyanja iyi ya Malawi yakhala ili ya ziko la Malawi ndipo ngakhale maiko osiyana including America United Nations mabungwe ngati amenewo European Union
akudziwa kunena kuti nyanja imeneyi ndi ya dziko la Malawi. Koma tikunena pano a Malawi, ndafuna ndikuwuzeni, zinkamveka ngati ndi manong'onong'o, zinkamveka ngati ndi nsanje, zinkamveka ngati ndi ugogodi, tikamakuwuzani kuchokera kwa Bakiri Muluzi Mtanyiwa ine kunena kuti dziko la Malawi kuzera kwa Lazarus Chakwera agulisa nyanja, ku dziko la Tanzania asinthisana ndi mafuta. Ena ankanena kunena kuti chimenechi ndi chachamba, ichichi ndi chisiru, ichichi chimene chichichi chadya kokeni, ndi chinthu chosaphunzira ichi tachionene na chimutu osaphunzira na magarasi. Lero is now official kunena kuti nyanja ija yapita. Inu munayamba mwamvapo over the years bungwe ilina lililonse la azungu likumanena kuti nyanja ya dziko la Malawi ndiyogawana ndi Tanzania. A dziko la Malawi tolatulusa sinawo statement yoanamiza Malawi kunena kuti dziko la Tanzania ndi la Malawi akuyenera kugawana nyanja, chifukwa chonena kuti tifuna tiyang'anire za chilengedwe komanso kuapasa anthu amaiko awiri amenewa kuti azikhala mu mtendere. Kodi nthawi imene ijayo Kamuzu alipo, Tanzania ndi Malawi amamenyana? Bakiri alipo, Tanzania ni Malawi matibulana? Bingu alipo, nyanja inali ya ndani. Nanga Joyce Banda, nyanja inali ya ndani. And even Joyce Banda went very far nukukalankhula ni maiko zokhuzana ni nyanja imene. And all along Tanzania has been respecting, the government of Malawi when it comes to this to this lake. Koma lero li anthu awawa manjanjawidi ayigulisa nyanja ijayo chifukwa cha uchisiru wokuba, chifukwa chosowa zinthu, apita akayigulisa nyanja ija kuti kusinthisana ni mafuta. Ndipo nyanja imene inapita kalekale chifukwa tinaona dziko la Tanzania likumanga zinthu zosiyana-siyana mu nyanja imene. Komanso kualola ame yakumeneko, ame etu yaku Tanzania ndikumachita patrol nyanja imene. Siku linaso muzamva kunena kuti dziko lonse lapita, even ukuku kulikoma Island uku musayembekezere a Malawi kuti kuli zabwino. Nyanja ulikoma Island ija inagulisidwa kalekale ndi dziko la Malawi. Sogoleri ache ndikukhala msogoleri wolephera Chakwera amene akufuna kuti china chilichonse akamachoka pa udindo apapa chizikhale kuti chinagulisidwa. Ndikufuna ndikupempheni inu amene mukubwera kuti muzayang'anireso dziko limuzakhale msogoleri. Nkhani ya nyanja si nkhani yokambirana. Olo munati mwafuse ma president opuma awawa. Nkhani nyanja palibepo zokambirana, nyanja ndi ya dziko la Malawi. Tafuna ndikuuze ndi zimene zozo palibe zokambirana. So kaire tili ndi ame yathu makape amene amagwira ntchito ngati andale. Tili ndi apolisi athu makape amene akusogoledwa ndi makape amene akugwira ntchito ngati andale. Kumagwira ntchito ngati somwena ndi ameki. Kumagwira ntchito ngati kapena akuyimirira MCP. That is why this country will not go anywhere. Zinthu zikuonongeka munomo. Andikosala kunde kuti azati tonse muno Malawi monga amene kumafunikira kuchitika ngozi last week. Malawi nafuna mudziwe kunena kuti Malawi muno aza umoyo ndi boma komanso andale atakhala pansi anagwirizana kuti akagule katemera wachiwewe kuti aliyense akhale ndi immunity muthupi mwaje, kuti galuja akakulumani inu musamagwidwe ndi chiwewe. Katemera ameneyo maiko ambiri alipo, ndipo atagwirizana anapeza company ina imene anaipasa ama contract ya ma billions, almost 98 billion dollars, imene anayuza kuti akagule mankhwala akatemera wachiwewe amene galu akaluma khandi kunsanje khandi kuchitipa, wherever you are, kunkhota-kota, kusalima, kuchikwawa, kumwanza, galu akakulumani iniyo mukhale otetezera. Ndipo katemera anagula ochuluka kwa mbiri awoyenera ya population ya muno Malawi. Koma chomvesa chisoni chonena kuti katemera uja atapita ma experts kukamuona apezeka kuti ndi katemera wa galu, si katemera wa anthu. Katemera amene wagudwa amene ali ku medical stores kapena ali kubomako ndi katemera wa galu, si katemera wa anthu amene anayenera kuti akalasidwa anthuwo azifa
ndipo kukanakhala imfa zoopsa. Tithokoze ma experts amene amakhuzana ndi za umoyo anapita kukachita inspect because rolling out ya campaign imene inayenera iyambe wiki imene ikubwerayi, koma atapita last week kukayang'ana apeza kuti Katemera uja ndi wachiwewe, ndipo anadabwa kwambiri ma experts iwo. Koma nkhani imene ikusungidwa mwachinsisi chifukwa paja ili ndi boma lopusa kwambiri, atsogoleri ofoera amene amanamizidwa kuti ifeyo tili ndi fetereza koma kampani iyo ndi yakubushale, ife tili ndi fetereza koma ali ku pharmacy. Aberedwa kwambiri ndi Bridge Foundation kuma anamiza kuti kupasani fetereza koma anthu akuapweteka akuanamiza. Leronso ya boma la Malawi laberedwa ndalama yokwanira 98 billion US dollars imene anafuna kuti akagule Katemera amene anayenera kuti anthu akalizirasidwa powateteza kwa agalu. Lero malo kuti mupange zinthu zoyenererazo chifukwa cha mtima okuba kufuna kubera ngakhale zisankho, lero anthu akungokuberani mosiyanasiyana. Ziko lomvesa chisoni kwambiri, ndipo tithokoze Mulungu kuti ziko ili amalikonda chifukwa Katemera amene yakanayamba akanapha anthu ambiri, ndipo tikanapululuka anthu chifukwa chosaziwa kaye azimayi ndi ana mmangosusuka china chilichonse. Paja ziko la Malawi ndi ziko lophweka kumene amati akapanga Katemera kuyesera ndi kuno, ndipo amalengeza pa wireless kunena kuti ziko la Malawi ndi la mwayi. Kuteko akanalengezanso chonchi kuti ziko la Malawi ndi la mwayi, lasankhidwa kuti likhale pa ndandanda oyesera Katemera amene galu akakulumani simuzakhala ndi chiwewe. Ziko la Malawi lokondedwa koma ndi Mulungu, ndipo ndikukhulupirira kuti pa 16 pa kuchitika zinthu zimene ino Amalawi simuzakhulupirira, simunazionepo koma muzaziona, chifukwa mzimu uja wa Saulo Chilima ndi anthu anafa kuchikangawaja ndi olusa kwambiri mizimu yawo, ndipo muzaona zinthu zoopsa. Wina akapusa blood will be shed. Born Calendar, the DC mwana woopsa kwambiri from Njeza Village TA Mabuka, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.